Gustavo, estamos en el sector de Barrio Belgrano. Contanos qué ocurrió en la medianoche de hoy. Estábamos en la cama y empezó un viento bien fuerte, entró por la ventana y que voló, levantó el techo limpito. Una gran parte de la casa se llevó. Sí, sí, una pieza, casi una pared completa, otros dos salvamos de milagro. ¿Los chicos están bien? Sí, hoy sí, por suerte, gracias a Dios sí. ¿Cuántos chicos había aquí en la casa? 4. Sí. Se pierde mucho en esto, ¿no? Muchos sacrificios de toda la vida, por lo menos. ¿Ustedes aquí son una familia? Sí, una familia. Yo y mi señor, y mi hija. Empezar a hacer todo de nuevo, ¿no? Todo de nuevo, muy duro, pero hay que empezar. No hay que bajar los brazos de esto.